Aloha! Aloha gozaimasu. Aloha gozaimasu. お元気ですか？ Greetings from Hilo. ヒロからアロハございます。 Nice to see you. Nice to see you. Aloha. Nice. Hello to your beautiful flower. What is that flower? Isn't it huge? It's giant. Yummy. でかい。何ですかこの花は何だと思いますか？ What do you think, everybody? Yeah, do you like it? It is a real flower. これ本物です。本物です。Want to have a sniff? すっごいいい匂い。Wow. Nice. So it's just a giant tiare, which is the Tahitian gardenia. タヒシチアンのティアレですね。タヒシチアンガーデニアのティアレ、巨大。Wow. It's big. It's almost as big as my face. 顔のような大きさですね。I love it. I love the white color and your blue. How come you picked blue today? I just was feeling peaceful and thinking of ho'o pono pono and the ice blue color. ね、今日すっごい素敵なね、アイスブルーな色のシャツ着てるね。なんで選んでですかって聞いたら、やっぱりそのホーポノポノのアイスブルーをイメージして、ちょっとピースフルなこのね、リラックスした安心、平和な気持ちをこう、思ってこれを選んだそうなんですね。I have my piece. I've been using this. すごい。My peace mist. ピースのミストですね。平穏、心の平穏ですね。Maluhia, kamaluhia no me oi. Peace be with you. 皆さんにピースが、平和がありますように。気持ちいい。It feels good. Oh, it smells good. Wow. The flower is, the sense is similar. It's very similar, yes. 似てます。このティアレの香りと今のピースのスプレーのね、匂いがすっごい似てました。So the fragrancing has some gardenia oil and a little bit of vanilla and a little bit of a few other things to make it a very unique and beautiful fragrance. 香りが本当にユニークでね、すごくいい香りなんですが、ガーデニアとか、気持ちいい。そして、ガーデニアに what else? Vanilla. Hawaiian vanilla. Hawaiian vanilla. Yeah. We like to use the vanilla bean that's grown in Hawaii on the island. ハワイ島で育ったバニラの、このね、バニラの豆から取れたオイル。Wow. Yeah, and vanilla beans are really special because they are actually kind of hard to grow. It comes from an orchid. Vanilla is an orchid. オーキッドらしいんですね。バニラって、オーキッドっていうと、ランのような花でしょうかね。それで、すごく、育つのが結構なかなか育てるの難しそうなんですけど、We have Hiromi. Aloha Hiromi. Thank you for coming. Nice to see you. 今日もお越しいただきありがとうございます。ねえ、Thank you. ありがとうございます。Nice, beautiful. So Hiromi, do you have the gardenia or this tiare type flower growing in Okinawa? Because she lives partly in Okinawa. And so sometimes there's similar plants. ひろみさん、沖縄にもちょこちょこ住まれてるっていうことで、こういう大きなその白いティアレみたいなガーデニアみたいな花って沖縄にも咲いてるんですかってメリアからの質問でした。ぜひチャットボックスでね、お答えいただけたらと思います。Yeah, that would be nice to know. Yeah, nice. Have you done a workshop in Okinawa before? No, I haven't. I haven't been to Okinawa. I want to. Hint, hint. 沖縄でワークショップしたことありますかって聞いたら、ないけど行きたいって今ね、ちょっとサインを送ってました。Hint to the universe? Yeah. Universe. Nice. Yes, I miss coming to Japan. I was hoping to come this year, but now since everything is kind of closed down, I guess we'll have to wait a little longer. ね、今年日本に行きたかったんですけども、やっぱりパンデミックでね、ちょっといろいろクローズドな閉まってる状況、港が閉まっているので、今年はね、ちょっと待ちましょうっていうことでね。But next time. また次回で。Yeah, so like we were saying about this beautiful color and, about the ice blue and going back to that Kinehe workshop and meditation, I've definitely been keeping up on my daily meditations with our
beautiful kinehe from Mauna Loa. このね、キネヘのワークショップをね、1月15日にしてから、続けてね、毎日日々この瞑想、キネヘを取りながらの瞑想、メリアも続けています。And what's been really amazing me about the meditations and using the kinehe is just really seeing a lot of things in a new way. I always talk about changing perspective, but even different opportunities have been coming that I've been looking at in a different way and just really feeling, what is important and what do I want to focus on? So today, I want to talk about what to do when you have these new perspectives and new ideas about what you want for your life. What is the next step? Because you don't want to just have the idea and then keep going your regular way and then it's gone. You want to, take action on it. So today, I want to talk a little bit about that. 今日はね、やっぱりキネヘを取り続けて、この変化がやっぱり新しい視点で、新しい道が見えるようになって、違う機会やチャンスが見えるようになってきた。大事なものが何なのか、自分にとって必要なものは何なのか。で、新しいこの視点やアイディアができたら、じゃあ次はどうするか。そのままね、同じようなことを繰り返すんじゃなくて、次はどんな風にして行動に移していけばいいか。今日はそんなことについてお話ししたいと思います。Wow. Yeah, so I hope that the students and some people from last week's, who watched last week's live show is joining us with our daily, even just a quick meditation, some 5 minutes of deep breathing and taking our kinehe flower essence when we do our meditation. Because when we have the group together, it makes a big difference. We can reach higher and get more insight because we're all doing it together. Our energies combined makes more. 先週からお聞きいただいている方、引き続き日々のね、毎日の瞑想を続けていらっしゃいますか？もしそうだったらすごく嬉しいんですけども、この5分間の、深呼吸でもいいですね。深い呼吸、キネヘをフラワーエッセンスを取りながら瞑想していく。それで、これグループでね、みんなで一緒にやるっていうことで、さらにそのエネルギーが高まって、いろんな視点が増えていくんですね。Nice. And, we have, Hiromi was saying that they have gardenia in Okinawa as well, but she doesn't really see it around her. And right now in Okinawa, northern part of Okinawa, she sees the beautiful cherry blossom. Oh, it's kind of early, isn't it, for cherry blossom? But maybe because they're so south, right? Yeah. 桜が今、沖縄北部で咲いている見頃で美しいですと、ひろめさんがね、コメントくれてるんですけど、今まだ寒い時期なんだけども、もしかして沖縄はやっぱ暖かいから先に咲いてるっていうことなんですかね。So a surprise. Because it's not even February yet. ね、まだ2月じゃないですもんね。そうなんですね。ぜひ、もし写真をね、撮れたら写真をぜひ、投稿でポストしてほしいんですけど、ぜひお願いします。I ask her to post a picture of that. Oh, yeah. 桜。ね、ぜひ、このグループの中でぜひ写真シェアしてください。And so maybe that's a sign it'll be an early spring. Maybe. ね、もしかして早めの春が来てるってことなんでしょうか。ぜひ、写真見たいです。Nice. I think it's been rather a warm winter here as well. Yes, このハワイ島もやっぱりちょっと冬はねちょっと涼しくなるんですけど、今一応冬でwe don't look like we're in winter time. ちょっと冬っぽくないんですけど、やっぱ涼しいんですけど、今年は暖かい冬なんですね。Yeah, well, it's kind of chilly in the nighttime. ね、夜になるとちょっと肌寒くなるのでね。But last I heard a couple days ago from Tomoko from Hokulani was saying that it was about going to snow in Tokyo again. ホクラニインターナショナルのね、ともこさんからはがおっしゃってたのが、東京でまた雪が降るかもしれないっていうね。It's almost February ですか。もう2月ね、近いのに、
雪が降るんですね。こう雪をしばらく間近で見てないのでね。I only see a little bit of snow up in Mauna Kea. So I haven't like seen it like in Japan or like other places. Oh yeah, I saw a little bit in Tokyo. They had a big snow a couple weeks ago, I think. Yeah. ね、東京でもね、雪が積もってたみたいですけどもね。ね、so going back to the daily meditation. Oh yes. Yeah, so you were seeing group energy. It rises like the whole. It brings everyone up, right? And so thank you, everyone, because I've been really affected in a really profound way by the meditations and all the love energy that I've been receiving from the group, but also from, of course, the Kinehe, which is really powerful and special. This one that we really had the whole class about. このね、マウナロアで取れた特別な、もうとにかく変容した力が強かったキネヘ。これをワークショップの皆さんで一緒にしたんですけど、今回そのワークショップの後に続けて、その瞑想を毎日キネヘを取りながら続けていったことで、そのすごくメリアの方でもすごい深いこう変化が起きて、そしてその皆さんの一緒にグループでやるってことでエネルギーが高まって、そして皆さんからの愛も感じたし、このね、別々な時間で瞑想してますけど、皆さんからそういったエネルギーを感じて、お互いがお互いを持ち上げる、その相乗効果でエネルギーを上げていくということで、本当にありがとうございます。Yes, thank you. Because when we know that there's love around us, when we go into our heart, because Kinehe is all about opening our heart and really discovering what's in there.Sometimes there's things in there that make us feel sad or make us feel frightened or make us feel angry. And when we can know that we're supported by this loving group, it helps us to be like, okay, I can deal with this, rather than boom, shutting it down again, building walls around it so we don't have to feel it. But with the group being there, even though it's just in energy,it makes me feel more courageous, and I'm hoping it makes everyone feel more courageous to really deal with whatever is in there so that we can move forward and bring more love into our lives and more love to the world. そうです。本当にやっぱりそのキネヘっていうね、本当愛、そのオープンハートにして心の扉、ハートの扉を開いて、で、中に何が入ってるの？自分のハートの中には、それ、時としてその悲しさだったり、怖いっていう恐怖感だったり、怒りだったりするんだけども、一緒にこうしてエネルギーでグループで、もうサポートされている、その愛を感じながらメディテーションしていくことで、そのお互い助けて、エネルギーがね、変わっていく、感じることができるんですね。で、やっぱり逆に心の先ほど扉を開けずに閉じてしまうと、またそこにどんどん壁ができてしまって、そして、だけどもこうやって一緒に、瞑想していく中で、お互いのエネルギーと愛を感じながら、そこでより勇気が持てて、前へと進むことができる。そして前に進むことで、どんどんこの愛をもっと、more love、もっとね、愛を人に、そして人生に、世界に渡していけるっていうふうにメディアはね。Wow! Chicken skin! 鳥肌が立ってきた。Yeah, it's really special to have a group of people that are not judging you, and we're all praying to open our hearts and hear the voice of our spirit, and to have a group makes it more of a safe place, which is really important to spiritual growth. Safe place is like number one important. It's not some special connection with God or with spirit.Safe place. It's very important. このスピリチュアルなグロースっていうとその成長ですね。スピリチュアルな成長にすごく大事なのがこのセーフ、安全な場所っていうことですね。安全な場所がすごく重要で、そしてお互いね、このグループの中でジャッジしない、人に決めつけしない、あの人はこうだとかそういうことなしで、一緒に愛を持って一緒に祈って、そしてそのスピリットの声を聞く。そこがもう安全。こういうことをみんなでしていけるっていう安全な場所なんですね。Wow. So thank you again. But now that we've been meditating, the class was a couple weeks ago, I think.
was 2 weeks ago. And so what about what we found out about our hearts? What about the feelings that we've had? And for me, I've been very inspired to do some journaling, writing down what those feelings are, writing down what insights I get, and keeping that little journal with me so that throughout the day, when I start seeing my life, the normal things I do, but in a different way, or I feel like something happened that's connected to the meditations and the kine, then I can write that down too. And then it becomes more solid in my mind and in my present, in my present time now. このやっぱりワークショップ2週間ぐらい前だったんですけど、本当にありがたいです。皆さん参加いただいて、ワークショップの後もこうやってつながって、お互いエネルギーでこうやって高めることができる。そしてこの、何を感じたか、その瞑想を続けながら、何を感じたかっていうのを、皆さんにもこう考えてほしいんですけども、それをメリアは今、ジャーナリングでどんな感情が出てきて、どんなことが出てきた、どんな見識が出てきたかっていうのを書き出してるんですね。で、一緒にそのジャーナルを持ち歩いて、そして違う視点でこういうふうに考えて感じたとか、もしくは同じような道に行ったけども、今回は違う視点で見れた。そういうことを書き出してるんですね。なので、皆さんもね、ぜひぜひそちら、ジャーナリングなどで書き留めてほしいと思います。Wow. And journaling can really also create a safe place. You know, keep that journal to yourself.You don't have to share it. You don't have to read it. You don't even have to read it again to yourself. But journaling can also create a safe place for the expression of your feelings. And when we can safely express our feelings, we get to release them and then let them go and then move forward.このやっぱりジャーナルっていうのもさっきのセーフプレイスで安全な場所なんですね。人に見せる必要もないし、自分で読み返す必要もないんですけど、自分の感情を表現するってことを、そこで感情を表現できたら、そこからさらにそこを解放、リリースすることができて、前に進むことができるんですって。Oh my gosh.Yeah, powerful. It is powerful. And it's very simple too. Simple, the meditation, the breathing. Taking kinehe is very simple. Just 5 drops under your tongue. Yes, wow. And the breathing, very simple. We're always breathing. Just being more conscious of how we're breathing. And then just the writing. And in that writing, we can write, insights that we can come back to. Oh yeah, I really want to reach out to children. I really want to create a line for teenagers for flower essences. And so the good ideas will be there too. And you can always come back to them. すっごくシンプルなことなんですね。ジャーナリング簡単であるんですけど、これ全部簡単、シンプルなんですね。ジャーナリング、瞑想、呼吸ですね。呼吸、そしてキネヘを5滴取る。全部シンプルなんですね。で、そういう時に、やっぱり何かジャーナリングで書き留めると、何かの、インスピレーションだったり、インサイト、見識が起きたときに、そこにもう一回立ち戻って、そういえば子供ともっとつながりたかった。若い世代、ティーンエイジャーにもっとティーン向けのフラワーエッセンスを作りたいとか、そういうふうに自分のアイディアに立ち返られることができるんですね。Wow. Nice. So you're thinking about creating a teenage? Yeah, I am. Nice. Isn't that a good idea? Especially I'm not sure about like Japanese teenagers.But, American teenagers, there's a lot of, hormone changes and emotions, sometimes explosions. And a lot of the teenager time and early 20s time is about really defining who you are and finding out about who you are. And I know flower essences can be very effective at helping us to really find our self-worth. And that's what we need to do when we're a teenager, because there's so many channels that say, you're not doing it right, you're not pretty enough, you're not, whatever, sexual enough. But combating that with flower essences to find the real you and express that. このね、今メリアに若い世代、ティーンエイジャーですね、10代とか20代のためのフラワーエッセンス作りたいのって聞いたらそうだって言って
て、で、やっぱ日本のティーネイジャー、その若い方はわからないんですけど、アメリカのティーネイジャーですね、10代。はやっぱりホルモンとか感情の起伏、その感情が爆発したりってそういう時期なんですね。なので10代と20代前半の人たち、やっぱり自分を探して自分は何者なのか、自己探求をしていて、その自己価値がちゃんとこの世代でこうちゃんとそれがわかるように、フラワーエッセンスを作りたい。でやっぱり今ソーシャルメディアとかいろんなところでいろんな情報が錯乱して、もっとこうした方がいいとか、もっとこうじゃなきゃダメないとか、そういうふうに情報に惑わされがちだけども、本当の自分はどういう人なのかなっていうのをこのフラワーエッセンスで感じてほしい。Wow, that is powerful. Oh my gosh. It is powerful and it's really real and effective. Some of the essence we have even now is really good for that, like wild azalea, right? Self-love, looking at yourself without judgment. So if you have a teenager in your life, a niece, a nephew, a daughter, a son, this formula can be super effective for them and helping them just feel really good about who they are as they are, not with a brand new car, not with a boyfriend, not with the right friends, but just the way they are all by themselves. So this awesome formula for teenagers, and that's wild azalea. で今あるラインの中でもこのワイルドアザレアですね。この自己愛というところでセルフラブというところで、そのフラワーエッセンス非常に効果的なんですけど、今もし周りにティーンエイジャー、娘さん、息子さん、姪っ子、いっ子、お友達でいたら、そういう方悩んでたら、このセルフラブのワイルドアザレアがすごく効果的です。これ自分をジャッジしない、自己批判しない。そのままでいいんだ、ありのままでいいんだよって、車があるとか、彼氏がいる、彼女がいるとかではなく、今の自分でいいんだよって、そのままで、ありのままでいいよっていうふうに感じさせてくれる、その効果的なフラワーエッセンスです。Wow. Yeah, and there's so many rules about growing up. You have to behave politely, you have to do this, you have to listen to your parents, you have to go to school. But when we're a teenager, we feel like we want to rebel against those things. And wild azalea and even kinehe, fresh start, looking at your life in a new perspective and opening your heart, those two things can really help us help teenagers in a big way to feel safe and feel confident about themselves. And a lot of people think, wild azalea, that's more for girls or for women, but really it's a powerful formula for men or young men, teenagers as well, trying to find their way in a very rigid world. そうですね。大人にね、やっぱりティーンエイジャーね、大人になるって、結構いろんなルールがありますよね。で、いろんなルールがある中、やっぱ反発したいし、反抗したい。で、ティーンエイジャー、ワイドアザレアとキネヘがなぜいいかっていうと、やっぱり新しい視点、そしてハートをオープンにしていく。それティーンエイジャーにすごく大事なことなんですね。この場所が安全であり、自分に自信が持てるということ。で、ワイルドアザレアっていうと、じゃあ、女子だけにいいのかっていうと、そうじゃなくて、その男のね、男の子たち、少年、青年たちにもとってもすごくいいですね。やっぱりすっごいガチガチな世の中でもっと自分をそのまま愛せるようになるっていうこと。Wow. That is powerful. Yeah, definitely powerful. And I think wild azalea, we kind of got onto teenagers, but as far as our meditation group, wild azalea might be a good addition right now, or just even if you are done with finished your kinehe bottle, I think wild azalea would be really good to really solidify those new ideas that you have about yourself and to even take action on them, to really express yourself in this new way with an open heart and be brave so you can, express and not be afraid of other people's opinions about that. Wow. このティーンエイジャーだけじゃなくて大人の方も今私たち瞑想を続けているグループもキネヘが終わった後にこのワイドアザレアを
取るといいかもしれないですね。キネヘと一緒に取ってもいいかもしれません。で、それ何がいいかっていうと、その新しいアイディアが出てきたときに、やっぱりキネヘを通して新しい視点で新しいアイディアが出てきた。そしてそこを自分でその自己表現していくっていうことですね。自分を許し、これでいいんだよっていう勇気を与えてくれる。なので、他の人の意見が気にならなくなるんですね。なので、ワイルドアザレアをキネヘと一緒に取るととってもいいと思います。Harumi san said, Aloha. Aloha, Harumi. Harumi said, oh, she's not a teenager, but it's super interesting. ね、アロハとハルミさんがね、ティーネイジャーではありませんが、興味深いお話です。私もそう思いますね。We're not teenagers, but it's really... but I wouldn't mind feeling like a teenager. でも、ティーネイジャーのような心を私たちはね、持っているので、私たちも、ね、it's good for us because we're feeling like teenagers. I think teenagers, although they're going through a lot of changes, they also put fun as a priority in their life. And I think that's really good advice for everyone because the world is lacking a lot of fun. And when we have fun, then we feel good about ourselves. Just like the wild azalea, we feel good about ourselves. We're having fun. Life is worthwhile. If we just keep working, or being serious all the time, life kind of loses its joie de vivre, I guess. It loses its kind of excitement. Yes. And comes kind of, I've got to make breakfast again or whatever it is, right? Yes, for sure. で、私たちティーンエイジャーじゃないけど、ティーンエイジャーから学べるところって若い人ってさ、あれなんですよね。さってね、タメ口に急になっちゃったんですけど、楽しいことをプライオリティ、優先順位高めているじゃないですかね。だから、やっぱりこう、フィールグッド、いい、すごい楽しんでること、心地いいこと、そして、そうやって、こう、私たちも仕事とか他のことばっかり、こう、何かこれをしなきゃ、あれをしなきゃって思ってると、ジョアルビーってフランス語でね、人生の喜びをね、忘れてしまう。何々しなきゃとか。なので、ワイルドアザレを取って、そこで、いいんだよって。だから、楽しみを優先、私たちもしたいところですね。And that's definitely something that's on my list of, while I was doing my Kinehe meditations, is definitely to have more fun. And I find when I have more fun, I recently shared a post about with turtles down by the beach. So you guys, if you haven't seen it, go to the Facebook page and take a look. That was a fun day for me. And I felt so revived after that I got a ton of things done. So fun is really actually a motivator and an energy producer. It's not just, an insignificant thing. It's really important. このね、やっぱりメディアも自分の中でこれをしたいっていう中に、この楽しむっていうことを入れてたんですね。で、キネヘを取って瞑想しながら、もっと楽しみたいと思ってて、で、先日もね、Facebook の方に写真で亀さんの写真載せてたんですけども、すっごく楽しくって、それで、その後すごく気持ちがね、リフレッシュされて、仕事がすっごいはかどったそうなんですね。なので、そう言って楽しむってことで、エネルギーを生み出すことができるんですね、自分のね。なので、ぜひ皆さんも楽しんで、いろいろしてほしいなと思います。Wow, that's powerful, like having fun. Like, what is another fun thing you want to do this year? Well, just this year, I think I want to really continue to dance hula, of course, which is, to me, is very fun. And be with my hula sisters and my kumu hula. And really something that's fun, but also like work related is I really want to bring out our new line of indigenous flower essences. That's going to be really fun for me because I get to talk about them. I get to take them, like the Hao flower essence and the kokio. We have some other ones. Like I did a post about kukui. Oh, nice. So a lot of bringing out new flower essences to me is really fun. Oh, yes. 今ね、楽しみましょうってことで、メリアはじゃあ今年何を楽しみたいのかって聞いたら、もちろんフラを踊ること、そしてフラシスターだったり、フラの先生のクムフラたちと時間を過ごし、そして仕事で言うと、新しいフラワーエッセンスの商品を出したい。
で、それがハワイの固有種なんですね。ハワイ植物のフラワーエッセンス。例えば、ハオだったり、この前白とか赤もありますけども、コキヨっていうハワイの特有のハイビスカスなんですね。とか、ククイのフラワーエッセンス。Wow, I'm super excited, especially kukui because the meaning of the kukui. Well, yeah, kukui is so full of light and full of knowledge and wisdom, and hanging out with kukui trees and getting to hear their knowledge and feel their wisdom is also really fun. Yes. ククイでね、私も大興奮なんですけども、ハワイ植物大好きなんですけど、ククイってやっぱり光っていう象徴、光、知恵、英知。なので、ククイのフラワーエッセンスを取って、そのククイの英知を聞き、感じることができるんですね。Wow! I am so excited. Yes, I'm really excited about that. And I've been trying to do it for 2 years. And so I wasn't able to just because of, all kinds of things. But now through these meditations, my heart is really saying, hey, put this other stuff on the side and move forward with this, because this is what is going to fulfill you in a really deep and spiritual and fun way. Wow. So it's been awesome, these meditations. Wow. この瞑想をやってる中で、この新しいラインを作るっていうのは2年間思ってたんだけども、いろいろバタバタしてて、いろいろそれが叶わなかった。でも瞑想をキネヘをとって瞑想してるときに、やっぱりそれが、もうね、他のことは置いといて、これやりたかったことをやりなさいよって言われてる。そしてそれが深く、そのスピリチュアルな、もっと楽しい意味で、いろいろ魂を満たしてくれるってことなんですね。Oh. And then you also talking about time. We have the winner. Oh yeah, we have the winner. Okay. So we are giving away this collector's item, this 50-year anniversary Merry Monarch. 50周年記念のコレクターズアイテム、メリモの T シャツのプレゼントの当選の発表です。Yes, I'm so excited that we picked a winner, and the winner is... はい。ウィナーっていうことで、当選者は谷口友なんとかさん。これ漢字が読めない。ごめんなさい。友弘さんなのかな？谷友さん。おめでとうございます。メールで、またご連絡させていただきます。I told, oh, good. If he's watching, we'll be emailing him. Thank you for entering, and thank you to everyone for subscribing to our YouTube page. And soon we're going to be doing some new lives from YouTube and different places. We're working on Instagram Live. Yeah. これね、皆さん本当に今回YouTube に登録、読者登録っていうんですか、チャンネル登録してくださった皆さん、そしてメールも送ってくださった皆さん、本当にありがとうございました。これからもね、YouTube だったり、インスタだったり、いろんな形でね、配信していきたいと思いますので、ぜひお楽しみにしてください。So if you're watching right now, or if you're going to watch the replay, drop into the comments which platform you would like to see it live on. Are you watching it on YouTube? Are you watching it on Facebook? Do you wish you could watch it on Instagram? Let us know, because I really want to reach out to you and connect through more lives. で、今年はね、もっとたくさん、これからも、ライブを続けていきたいので、コメント欄にぜひ皆さんは、どこでだいたい、コメント、ライブ配信見てたりするか、Facebook なのか、インスタなのか、Twitter によくいるのか、それとも YouTube をよく見てるのか、どこのソーシャルメディアによくいるのか、ぜひ教えてほしいっていうことなので、コメント欄にぜひ書いてください。これ、リプレイで見てる皆さんも書いてください。ぜひ今年はもっともっと皆さんとさらにつながっていきたいと思っています。Yes, thank you. Thank you for helping us to connect with you better. ありがとうございます。皆さんが教えていただいたら、そっちでもね、配信していけたらと思います。Yes, so thank you. And I must say one more thing, and that I also am having a lot of fun on these lives. So thank you, bringing more fun. Yes, 楽しもうっていうことなんです。このライブで私たちもメリアもすごく楽しんでます。キワセ、マハロメリア。Oh, mahalo, Kiwa. Kiwaさん。
We're having a little misting party over here with our peace. ピースなのに I'm getting excited. I'm like, It's so good. I すっ love it. ごいいい匂いなんですね、これ。ねこれ日本で。ね I love this sprays. I love Me it. too. I think the sprays are really effective. They really kind of lift you and just really quick. And they're just so, you just want to keep using them. いやーこのスプレー本当にすごく簡単に使えるし、どんどん気軽に使えるから本当にね、効果的なのでね。And it's not too strong, but it's strong enough where you feel it and you smell it, and it kind of just creates this little thing around you. You're like you're in your own little party bubble. ね、これがやっぱりその気持ちを上げてくれるっていうのもあるんだけど、そのフラワーエッセンスに比べると強さはそこまでないんだけども、その自分の周りに何かそのシャボン玉のようなものでその楽しいね。キワsaid peaceful shower. Yes. Yes, そういう peaceful shower. シャワーをしてそのね自分のオーラの周りにたくさんねこう軽くなる感じですよね。Yeah, and this piece is really making me feel not really excited, but just kind of happy and carefree, which is a really nice feeling. ね、やっぱりこのピースのミストっていうのがやっぱりすごく楽しくてハッピーにしてくれる、気持ちを上げてくれると同時にケアフリー、心配いらずというかその心配や不安をね、なくしてくれるっていうね。Wow, I love it. Yeah, so there's mists available from Tomoko. You can drop the landing page link in there, and so you can get some peace too. Yes. ね、これ、皆さんもフラワーエッセンスだけじゃなくて、ミストの方ね、気になる方はコメント欄に貼っときますので、リンクをね、ぜひ見てください。日本でのご購入のリンクを貼っときましたので、っていうか日本でしか手に入らない。It's only available in Japan. Yes, only available in Japan. There's peace, and then I also brought protect. Protect is nice.Help you to really feel clean and fresh and revive, which has kinehe in it. キネヘも入ってますね。なのでぜひぜひ。So we were saying last week how you can also use this mist before you do your meditation. Even peace you can use any of the mists to just help you to kind of get centered, get into the present moment, and be ready to.Feel your spirit. これね、どのミストでもいいのに瞑想の前にかけていただいて、そして自分の今を感じて自分の魂とつながる。そして今ここにいるっていうことを感じてみてください。はい。Yeah, I feel peaceful. Yes. But I feel happy peaceful. Not peaceful like I'm, in some kind of deep zone meditation. No, I feel peaceful but happy. ハッピーでしかもこの心の平穏を感じていますっていうことでした。Yes, well, じゃあ皆様 everybody have a great weekend. 皆さんも良い週末をお過ごしください。Thank you, Melia. Yes, thank you. Oh, and next week we're going early. そうだ。来週はちょっと時間をすいませんが、早めますので、またお知らせさせていただきますね。ちょっとだけお時間が早くなります。1時間。I think we're going 1 hour. 1 hour early, right? So 11:30, I think? Yes. Japan time.Next week, Saturday, and we hope to see you. And thank you for tuning in and watching the replay. And let's do it again. Let's do it some more. Yes. じゃぜひまた来週は、11時半からの配信になりますが、来週だけですね、ちょっと時間が早まりますが、また来週もお会いしましょう。Okay, aloha! Aloha, ahui ho! Mahalo nui loa. See you again. また。Sayonara.